Khona sasifikele nomkhumbi. Siyexwayiswa funa abantu basithi uNkulunkulu ufikile kuDavid. Nami sebika amabili akhe. Nami sekwazi ukubika funa uThabethe ifune lesiphinda. Baba abantu babona bebanjwa ngoyingqondo abantu ukukhetha. Baba abantu bebona izimono ngabona into. Baba abantu bathandaza ngezimazithi kodwa wena ungazithandaza. Baba banikhala nabanye abalimi. Ikhona la ilahle khona. Ikhona la idume khona. Ekhaya yakho ungayifuna endlebe. Inhlaba kaThixo usigoqoza khona. Ungalo usigoqoze wena. Ungekagoqoza abanye abantu. Ungekawathandazela amakholwa. Ungekawathandazela abantwana bakho. Kodwa kuqala phakuwe. Othe baba ndemnawo. Ndimlo baba. Sayifile phambi kobuso bakho. Baba bathamane eceleni kwikhathakha phasata. Ubusithi baba kusele ngemva. Bayakushiya. Akuhlabulukanga phambi kobuso bakho. Ndicela inyathelo phambi kobuso bakho kose. Ndimlanga ngakwazi ukunyathela kahle. Ndithi kunyathela ihlobo wesamandla. Ukuba bona abanye sebenqathula bewaphansi bebuya phezulu. Bangaphendeki. Baba ndimlo. Lokakwazi ukwenza inyathile. Baba ndimlo. Lokakwazi ukukhuluma kahle nabantu. Baba ndimlo. Osana moya wenabendwana. Baba ndimlo. Osana moya yaliphisha. Baba ndimlo. Ona moya uhlaba maholi. Baba ndimlo. Ona moya ukhaba abantu. Baba wazipaka wana. Awukakayo uyawufumana uThixo. Kodwa siphela wena. Sidinga abantu abazosilaza phambi kwaThixo. Sidinga abantu Thabiso wenkani mfowethu abazosihlaza phambi kwaThixo. Basihlaze phambi kwaThixo. Sihluleka baba. Sisehluleki. Kodwa lento yakusinikile siyiphethe. Kodwa bosifuna ukuziwa kangono. Ngoba sasibona abanye bavuka kangono kunabanye. Sicela babasimamele ngenye indlela. Sicela nathi indlela yakho. Uma siberede ukubika usizi. Ngakho ubeka usizi ungekabiki ukwahluleka. Nabo sebebanjwa ngamandla kamoya basho ngelimi ezitsha yabazalwane ungapheniki. Mabizwa bakuthandazwe uba wena qala kwaziro uyothola waphetha khona kwakho. Baba ningengaphetha kwami ndasusa ithempele lakho okanye ndadileza i-altar lakho ndakhe i-altar lobumnyama. Here I am, Spirit of the living God. Ndihlabe ilento amakholwa ngokwaphutha ngu-Holy Spirit. Ngoba amakholwa azenxebile kubeba ngiyakholwa. Ndihamba noJesu yandinakekela ndihlulwa yintoni. Nditsho uDavide indoda efakele